Nia 25 tarik Jun sarigo horni sanda jarao kai bikas debor mahne khoroksa abo bongni pipra mothani ko samun khlai jongo angke bo ani ro agi rangman thai tongo isa angke malai balo khanai bano kol khlayo darani no kisa saunang tong phajani rangman thari kisa sanan angke phaji ini singmani phajya phai sanda phaiye bisa mai cai khang jino phai balo khangkai jalbuka borno jalbu mani amaya masa semano gai amasa mano hne borok bui me hne ang buki kong khoroi gai bui mangni mangkha ei mangni bai pusok laigla mangni bai tok masara thasi sine hne tok masara tharoi songlai asuklai mairok salai jong khasem gai mairok songlai akolai mai sate sate prai 11 ta hairok na thik onuman abo time exact najakliya engka asmoyo no yang chino wat kaisen kalai hori kumar para aini boro kol khlera no jiteni namar bai kol khlayo jiten kok saka angkai omit boko yasakai sawar no nang nogo dang kai ge yang phaigra di ge tam bom toi samai yang kok bangla jong hani chau engka hai kok bangla jong habang ta hi phani sang kai yang phas phaiga di kok bangla engka ba thamu laji ta busung laji ni saka kai nang thike se tong de hne hnan log logi no nang no serno lai khlayo om hai nang no wading do nang thika tong ni hika angkai kun sale borok jol jak nai da kok khna khang kasang kasang salai busung an tone jaka na tone rekhe bikas devon ma janor phanyai bono log logi no jompuni orjon kol khlai hoka bikas numboro nei ke bot takarla hi saka faste takarla bo jaga angke takarla ya phando ko se ang daron jin nogo angka ang bokol jasa saka ai daur tun tamo jomne hori kumar khobor khra khana ni sung kai tambo dik khana ya angka aro bulai se tan lai ei borok mangni klai jongkha abron thangna hare bisa hospital langnan ব্যবস্থা khlaigra di thus thinai ka ni chau angkai thanglia bikas bo thanglia aro tanglai tongka hirma sia bunja ko hai tonglai ka kai tongoi angkai bong tibara mothon borok na no kol khai hobika haike bahike nglai ke ano sunghoro nong tam khani ka ang tam khani je dusi borok no romi sasti de anglet samdoi tam sanai angkai asuk saunyo ঠিক আছে nong nok ta kutuli nin kunung ya ni saborok je dusi borok na chuk sungram nai nei angkai ase kono bikas bo sawaka ang bikas seroka nong tibara mothon serok chamala koi kok sai khani saka angkai borok khai ano berotamo o je borok tan lani logi ang motong hnoi angkai bikas se oro pura sapung ang bai bo bong dolong poni phang saikya bo pura nogo se ang bai se angkai borok to bisasa jagya angkai olo khala so borok saman pore bisasa kha angkai bo thangman pore ang kiriu nogo thuya tongmani angkai abun time ang hakai thik 12 ta 30 hoje 35 song khana thuya kang sung hisangni nuka azuk laja bike bus kang duita kasaro gari marti khungnoi sui phungsa marti sui black color angkai tai kaisa alto amo black color no duita angkai maruti number plate ka harpe kosak ko silja leta pata khai angkai unglo tai bike tinda tong phai borok batha ka matro no get la thirui ani doka dugula thipaiga angkai bong yago daku bong mani tongai ang nokluk te angkori kharka kan logini ban ungklong klong kharka angkai borok log login doka la saka ke haboi surke sok tokok baikha petrol salai logo ekbare log login hor jak